Mana ya? Biasanya kita ada ini lewat. Tumben ini sekarang bocah kemana ini? Nggak nongol, biasanya lewat kalau malam. Udah siang belum lewat ya. Mana ya? Yuk. Bangun dulu, bangun dulu. Bangun dulu. Bentar. Ngopi yuk. Ah. Ngopi. Ah. Ngopi ya, makan sarapan. Mau enggak? Yuk. Udah. Ah. Makan kemarin ini ya? Basi. Yuk, yuk. Ah, ngopi. Makan sana. Makan. Nasi uduk. Bubur. Ayo. Lu pengen apa? Taruh ke sana lu ya. Ah, lu beli ambil rokok. Gua ambil ya. Tungguin. Oke. Apa? Rokok. Ini apa kopi? Kopi. Minum, minum. Korek. Hidup lu tenang amat. Orang-orang pada kerja nih pagi. Hah? Hidup lu senang banget. Makan juga makan. Ya. Kopi tinggal minum. Rokok tinggal ngisep. Ya enggak? Iya. Eh, Ntar hari besok naik motor sama gua ke mall, mau Cileungsi. Serius. Jam berapa? Jam 3. Serius. Hah? Siang, lu bisa nyari apa? Malam apa siang? Siang. Serius nih, jam 3 ya. Di mall banyak cewek, cakep-cakep. Hah? Serius? Ya, jam 3 ya. Masa? Awas lu nggak bohong ya. Gua jemput lo.